O araw dinner kami di sa Kintoy so. Yatag pa na yan. Oh. Yatag pa na dahil? Palugan karon kata naman. Okay na. Oy pa. Ay, kaat naman yung akon. Ay, kung madula ni. So, may ari na ko dano kung madula ni. Yung... May tanda na. Nakasulod na ko di sa Kintoys. No lip over please. Ini. Kintoys. Only food. Hindi puro man bawal sa akon. Bawal ko sa mga pigs, chicken, beef, beef, fish, may fish pili na oh. Oo, fish fillet. Fish pili sila, may beef,